Чӑваш театрӗ, сан кун-ҫулу кӗрет юрра. Чӑваш ҫынни сана юратрӗ, санра вӑл хӑй чунне курать. Чувашскому театру слава! Поем мы в песне вновь и вновь. Ты наша гордость, ты по нраву народа заслужил любовь. Тӗлӗнтермӗш театр ҫӗршер ҫынна пӗр ҫӗре пухатӑн та илемпе тӗлӗнтеретӗн. Эс асамҫӑ, пархатарлӑх шкулӗ, нихӑҫан та ан сӳнтер санра поэзи хӗлхемӗ. Ӗмӗр пурӑн! Чӑваш театрӗ хӑйӗн чаршавне пӗрремӗш хут Хусан хулинче 101 ҫул та, пӗр уйӑх та тӑхӑр кун авалрах уҫнӑ. Театрӑн чаршавӗ паянхи кун та куракансем валли каҫсеренех уҫӑлать. Чӑваш театрӗн сцени ҫинче мӗнле кӑна пултаруллӑ артист савӑнтарман-ши куракана хӑйӗн вӑййипе? Мӗнле кӑна артист тӗлӗнтермест-ши паян кун та куракана хӑйӗн пултарулӑхӗпе? Чӑваш театрӗнче паян уяв. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Василиса Васильевна Петрован юбилей каҫӗ. Заслуженная артистка Чувашской Республики Василиса Васильевна Петрова! Василиса Васильевна Етӗрне районӗнчи Ванькасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вера Ивановнӑпа Василий Григорьевич Григорьевсен йышлӑ ҫемйинче. Сакӑр класс таран Ҫухрари сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта вӗреннӗ, тӑххӑр тата вуннӑмӗш классене Советское текен ялта вӗреннӗ. Вӑл ачаранпах артистка пулма ӗмӗтленнӗ, анчах та ҫакна вӑл сасӑпа калама вӑтаннӑ. Вӑл ача чухнех тӗрлӗ конкурссенче хутшӑннӑ, уйрӑмах сӑвӑсем вулама юратнӑ. Сӑмах май, Василиса тет пӗрле ҫак ята, Василиса ята. Анчах пирӗн юбиляр пӗчӗк чухне хӑйӗн ятне килӗштермен. Вӑл ӑна юмахри Васлисӑсемпе танлаштарнӑ. Ку ята ӑна валли ашшӗ Василий Григорьевич суйласа хунӑ иккен. Василий пекех Василиса пултӑр тенӗ. Ҫакна ӑнланса илсен пирӗн Василиса Васильевна паянхи кун та хӑйӗн ячӗпе килленсе ҫеҫ пурӑнать. Тата тепӗр япала пӗлтерем-ха, Надя, куракансене валли, куракансем валли. Вӗсен ҫемйинче, Григорьевсен ҫемйинче ашшӗ, амӑшӗ те тата ытти ачисем те пурте В саспаллинчен пуҫланнӑ. Василий ашшӗ, Вера амӑшӗ, Валера, Валя, Венера, Воля тата пирӗн Василиса та. Сӑмах май, унӑн мӑшӑрӗ те В саспаллинчен пуҫланать. Виктор. Вӗсен хӗрӗ те В саспаллинчен Вероника. Юрать-ха мӑнукӗсене урӑх саспаллипе панӑ. Шкул пӗтерсен Василиса кӳршӗллӗ Тинкеш ялӗнче клуб заведующи пулса ӗҫлет вунӑ уйӑх хушши. Акӑ ун чухне илӗртнӗ, илӗртнӗ ӑна сцена. Кайран вара вӑл коммунизм ялав. Хаҫатра хальхи ӗнтӗ Хыпар ӗнтӗ пӗлтерӳ пулать. Чӑваш академи драма театрӗнче ӗҫлеме ҫамрӑксене Мускава артиста вӗренме яраҫҫӗ иккен. Василиса пӗрремӗш тура пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче 1978 ҫулта ялӗнчен сӗт турттаракан машинӑпа кузов ҫинче бидонсем хушшинче ларса Етӗрнене ҫитнӗ. Амӑшӗ хирӗҫ пулнӑ пулин те Василиса Етӗрнери конкурсра ҫӗнтерсе Шупашкарта театрта ирттернӗ экзаменсене ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесе Мускава Щепкин ячӗллӗ театр институтне артиста вӗренме кӗнӗ. Вӗсем унта сакӑр хӗр те 15 каччӑ вӗреннӗ. Вара 1983 ҫулта ытти ҫамрӑк артистсемпе пӗрле Чӑваш театрне ӗҫлеме килнӗ те мӗн паян кунччен сцена ҫинчен кайма та пӗлмест. Мускавра артиста вӗреннӗ чухнех Василиса ҫемье те ҫавӑрнӑ. Пӗрле вӗренекен Виктор Петровпа Мускавран дипломсемпе кӑна мар, пӗчӗк хӗрӗпе Вероникӑпа таврӑннӑ. Тавах сире. Тӑван театрӑн сцена ҫинче Василиса Васильевна кураканӑн асӗнче чылайччен упранакан сӑнарсем калӑпланӑ. Курса илме май та пур, тархасшӑн. Вунсакӑрта чух спектакльте Марина. Варланӑ хӗр спектакльте Сарӑ хӗр. Ливади пушар лаши. Света пурӑнатпӑр пурнӑҫа. Анфиса хӗр ҫураҫма кайса. Надя, тӗпсӗр сӑпкари ача сасси. Алька амӑшӗпе хӗрӗ. Лиза, ачаллӑ хӗр. Каллех Лиза ачаллӑ хӗр. Любовь Михайловна юратсан юрлас килет. Санюк виҫӗ туй. Нина ӗмӗр-ӗмӗрле савӑннипе пӗрле. Санюк Праски кинеми мӑнукне авлантарать. Галина ҫӗнӗ арӑм. Любка парнеллӗ туй. Ольга Никитична юратӑва ҫул парать. Кӗтерук шӑматкун каҫхине. Пракка матки, мӗн-ши вӑл телей? Анфис чухӑн Ванька авланать. Нина Андреевна Шанель пике. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисткине ята илнӗ самант. Василиса Васильевна Петрова. Хисеплӗ куракансем, мӗн чухлӗ илемлӗ сӑнар куртӑр эсир ҫак илемлӗ. Сцена ҫинче Василисӑн пултарулӑхне, ҫавӑнпа та курнӑ сӑнарсене аса илсе атӑр тепӗр хут ун пултарулӑхне хисеплесе тӑвӑлӑн арӑм ҫутта хавхалан. Слово предоставляется заместителю министра культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики Елене Геннадьевне Черновой. Ырӑ каҫ, хисеплӗ Василиса Васильевна, хаклӑ хӑнасем, хаклӑ куракансем. Добрый вечер, уважаемая Василиса Васильевна, дорогие наши гости и, конечно же, зрители этого прекрасного театра. Сегодня очередной раз я еще раз выхожу на эту сцену, чтобы почествовать и поприветствовать прекрасного человека, уникального артиста, таланта, наверное, можно смело сказать, звезду на фоне театральной жизни Чувашской Республики. Василиса Васильевна сегодня отмечает свой юбилей и этот творческий вечер посвящает именно своему творчеству, своему труду, своему таланту. И разрешите, Василиса Васильевна, вас от имени министра культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики Розы Михайловны Езаровой поздравить вас с этой прекрасной, замечательной датой, с вашим юбилеем. Давайте мы еще раз поприветствуем дружно нашу именинницу. Василий Васильевич, замечательный сейчас ролик был для тех, кто, вот, может быть, не все знал, что происходило в вашей жизни. И глядя на эти сюжеты, глядя на эти фотографии, мне очень приятно было обратить внимание на то, что вы с детства мечтали, у вас была мечта. Она была светлая, она была очень красивая, она была достойна вас, эта мечта, и вы ее воплотили. И вы ее воплотили, конечно же, благодаря вашим родителям. Мне очень приятно, что ваши родители в вас верили, несмотря на то, что вы секретно вроде бы уехали, да, в Москву поступали учиться, боялись маме сказать, но тем не менее, они вас поддержали, я надеюсь, поддержали, потому что вот эта ваша улыбка, вот это ваше светлое, красивое, счастливое, я хочу сказать, лицо, оно бы, наверное, не наливало счастьем, если бы вы не нашли себя в этом театре, если бы вы не состоялись как прекрасный человек, а самое главное, как талантливый артист. Наверное, я не буду много говорить. Разрешите еще раз поблагодарить вас за ваш талант, за ваше творчество, за вашу любовь к зрителям. Еще раз поздравить вас с днем рождения и с наступающим 8 марта. Спасибо вам. За большой вклад в развитие театрального искусства Чувашской Республики и многолетний плодотворный труд почетной грамотой Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики награждена Петрова Василиса Васильевна, артист драмы, ведущий мастер сцены Чувашского государственного академического драматического театра имени Константина Васильевича Иванова. Ну и с удовольствием вручу эту заслуженную вами награду. Спасибо. Василиса Петровна тӑван театрӑн илемлӗх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ Валерий Николаевич Яковлев, ҫавӑн пекех театрӑн директорӗ, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Мефодьевич Владимиров саламлаҫҫӗ кӗтсе илӗр. Ырӑ каҫ, хисеплӗ куракансем, ырӑ каҫ, хисеплӗ ҫынсем. Василиса, сана халь пӗлтӗмӗр ӗнтӗ пурте, сан ятна аҫу суйласа илнӗ иккен. Вот эпир халь кунта хыҫалта тӑракансем, миҫе ҫул пӗрле ӗҫлекенсем сана урӑхла ятлӑ ҫын пулма пултарать тесе шутламастпӑр та. Мӗншӗн килӗшмен вара сан ҫав ят? Питӗ хитре ҫав. Хӑв пӗтӗм сӑну-пуҫу пӗтӗмпех Василий прекрасный сӑмахпа ҫыхӑнса тӑрать. Урӑхла калаймастӑн та. Халӗ эсир пурте эпир те пӑхрӑмӑр саккӑрмӗш класра ӳкернӗ сӑн ӳкерчӗкне. Урӑлман вӗт Ҫавӑн пекех тӑрать. Тата ҫакна калас килет. Эсӗ ҫуркунне ҫуралнӑ. Ҫак ҫут тӗнчене ҫуркунне килнӗ. Аҫупа аннӳ ҫав пек тӗнчене сана янӑ. Ҫуркунне хӗвел пӑхать. Ҫанталӑк урӑхланать. Этем чун хавалӗ ҫӗкленет. Сисмесӗрех этем темле урӑхла вӑй-хӑватпа пурӑнма пуҫлать. Темле хӗлхем ун чунӗнче. Вот тен, ҫак ҫуркунне ҫуралнӑ пирки-ши эсӗ театрта ҫак ӑшӑ энергине, ӑшӑ туйӑмсене ялкӑшакан, ҫутӑ паракан артист пирӗн театрта. Пурнӑҫра ҫӑмӑл мар кунсем пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ санӑн та. Сана эпир пӗлместпӗр. Сивӗ куҫпа, сивӗ сӑн-питпе ҫӳренине курман. Пулнӑ пуль хӑш чухне, васканӑ чухне, пытарса ӗлкӗреймен чухне сӑнна, но яланах эсӗ тулли кӑмӑлпа. Санпа тӗл пулсассӑн кирек кам та куракансем патне кайран куҫар. Вӑрӑмах калаҫса калӑпӑр. Ялан санӑнта ҫитсе чарӑнсан, сан куҫна сӑнна курсассӑн кулмасӑр чӑтаймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӳрех хӑва хирӗлсе каян, ӑна пырса ыттисем хирӗлсе каяҫҫӗ. Эс ҫавӑн пек ҫын. Сан спектакльсенче вылякан сӑнарусем те нумайӑшӗ ҫавӑн пек ҫутӑллӑ. Ҫутӑ паракан, ӑшӑ паракан сӑнарсем. Тавах сана ҫавӑншӑн, куракансен ячӗпе те, йыш ячӗпе те пысӑк сана тав. Ҫутӑ памалла куракансене, вӑйпа хӑват памалла, пурнӑҫ йывӑрлӑхне ирттерсе яма пулӑшмалла. Ҫавӑнта артистӑн тӗллевӗ те, ӗҫӗ те, пултарулӑхӗ те. Эс ҫав ӗҫе тӑватӑн та. Мухтав сана, тавах сана. Малашне те ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ вӑй-хӑватпа пурне те пире хӗтӗртсе тӑр, вӑй парса тӑр, хӑв та ҫавӑн пекех кураканран та вӑй илсе куракана та вӑй пар, малашне те лайӑх кӑмӑлпа ӗҫлесе пурӑнса халӑха савӑнтар. Тавах сана, ӑнӑҫу сунатпӑр пултарулӑх каҫӗпе. Тав. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ куракансем, театр искусствине юратакансем. Василиса Васильевна пултарулӑхне юратакансем, унӑн творчествине. Чӑнах та пирӗн Василиса Васильевна питӗ типтерлӗ, пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ актриса. Творчество енӗпе те нумай-нумай каларӗҫ. Николаевич та, ведущисем те. Тепӗр енпе илсессӗн, эп хам вот администрацинчен пулсассӑн ӗнтӗ, мӗн тесшӗн ӗнтӗ, Пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем, спектакльсем анчах мар, тата ыттисем те, халӑхпа тӗл пулассисем те, ялсене ҫӳресси, выездной спектакльсем те пӗр ӗнтӗ. Репетицисем те ҫӳресси, тата нумай-нумай вот ҫавнашкал пирӗн Василиса Васильевна яланах вӑхӑтра, нихҫан та кая юлмасӑр, режиссерсенчен нимле претензи те ҫук темелле. Вот, вӑл та вӗт вот пурте пултараймаҫҫӗ. Яланах вӑхӑтра ҫӳресси, типтерлӗ, пултаруллӑ пулмашкӑн. Чӑнах та, эпир сире юрататпӑр. Халӑх та юратать. Эпир ӑна пӗлетпӗр. Василиса Валентиновна пирки каласассӑн яланах чӑнах та Валерий Николаевич каларӗ, Хирӗҫ пулсан яланах Вӗлеччӗ-ха, вӗлеччӗ-ха тетчӗ те, аха, вӗлеччӗ-ха сана, тетчӗ, вӗлеччӗ-ха сана. Ашка кашни день вылетатчӗ, пӗлет-и? Но вот себе сӑмах пуҫарса ярать, сразу уже кулӑсем. Сире ҫирӗп сывлӑх. Вот каласа парасшӑн чӑнах та. Ир ҫинче ӗҫе васкать, ӗҫ хыҫҫӑн киле васкать. Ҫавӑнпа та паллӑ, ӑна ӗҫре те, ӗҫре те, килте те лару-тӑрусем пурте лайӑх. Ҫавӑнпа вот чӑнах та вот ҫемьере те, ӗҫре те кӑмӑллӑ, творчестве те ҫавӑнпа та сире малалла та ӑнӑҫу, тӑнӑҫлӑх, Внуксем савӑнтарчӗ, кил-йышра та, ӗҫре те ӑнӑҫуллӑ пултӑр. Ҫирӗп сывлӑх. Мана пирӗн коллектив саламласа мана вот алран тыттарма ыйтрӗҫ. Тата администрацинчен тӑр пӗчӗкрех пулсан та шурап-шурӑ, пӗчӗкрех тепӗр конверт сире. Василиса Петровӑн пултарулӑхне тӗпчекенсем ҫапла палӑртса хӑварнӑ тӗслӗхсем те упранса юлнӑ архивсенче. Пӗринпе паллаштарам-ха. Василисӑна сцена ҫинче курсан арҫынсен пурӑнас килет иккен. Вӑл кӑлтӑр-кӑлтӑр кулса ярсан темле салхуллӑ ҫыннӑн та чунӗ ҫемҫелет. 18-та чух спектакль хыҫҫӑн ЧПУран пӗр студент ун ҫумне ҫыпӑҫнӑ. Василиса ун чухне паллах ҫемьеллӗ Виктор Петровпа Вероника хӗрне ҫитӗнтернӗ. Мӗн тӑвас тен, ҫав каччӑ яланах Василиса вылякан спектакльсене килсе курнӑ, сӑвӑсем те ҫырнӑ халалласа. Мӗнех, апла пулсан, пӑхса илер-ха 18-рисем ҫине тархасшӑн. Тӗлӗнмелле чаплӑ хваттер. Коридора тата мӗнле? Ним Тем те калаймӑн, пӗлсе илмелле. Сцена ҫине Чӑваш Республикин театрсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине, чӑваш халӑх артистне Геннадий Павлович Медведева чӗнетпӗр, тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ куракансем. Ырӑ каҫ пултӑр. Ҫак чечек ҫыххи хитре. Хитре. Маншӑн шутсӑр хитре. Эсӗ вара унтан та хитререх. Нимӗнле хӗрарӑмсем тупсӑм ӑҫта-ши вӑл? Нумай пулмасть кӑна пӗрле вӗреннӗ Галя Кузнецовӑн юбилейне ирттертӗмӗр. Вӑл та пиҫсе ҫитнӗ пек кӑна тӑратчӗ. Василиса Василиса пиҫсе ҫитеймен-ха. Паян тӗрӗс каларӗҫ, халь кӑна пырса кӗртнисене куртӑмӑр, пырса кӗртнӗ чух. Вӑхӑт шӑвать, чун ҫамрӑк, улшӑнмастпӑр. Ҫапла вӗт. Анчах та ҫулсем иртеҫҫӗ. Эй, Мускава килет. Вӗҫелеспа шӑнкӑр-шӑнкӑр пӗрлечен, пӗрлечен ҫӳреч троллейбуссемпе кафе дружбӑран киле пӗр киле. Василиса Петровна купӑскӑш, Вероника. Ларатнӑ ҫте ҫурасӑновкӑран пуҫне кураҫ те капла ҫырса кая. Ӗҫленӗ чылай, лайӑх ӗҫленӗ чӑвашсем эпир. Нимӗҫсене юрататчӗ, пире чӑвашсене юрататчӗ кафе дружбӑра. Ну, чей те пулнӑ. Ярай. Ну, ӗҫленӗ, чӑннипе калам, ӗҫленӗ. Ну, чеерех те пулнӑ. Директорсем, замдиректорсем, администраторсем тухса каясса кӗтеттӗмӗр ӗҫне, ӑсен умӗнче шӑнкӑртатса ҫӳреттӗмӗр ӗҫлесе. Вара душа те, пӗрне те пӗрне лараттӑмӑрччӗ. Кайса пӗтиччен йӑлтах пуҫасем кайса пӗтсессӗн хыҫҫӑн киле туса лартӑмӑрччӗ. Эй, яй-яй. Василиса Качакаря. Или монтажи суймас. Викторпа питӗ, Витьӑпа питӗ ҫывӑх. Ну, ҫавӑн чухне трудаса кӗске мерн питӗ. Сывӑ пуҫпа пӑхсан пӗр сӑмах каласассӑн та Василиса ҫиленнӗ. Гена, иди мана сарана! Ҫӗнӗ Арбата Меккелли чӗпӗ. А давай куҫӗсем капла туса пан. Как будто пулман. Ӗҫленӗ, апатне бесплат ҫинӗ, стипенди те илнӗ, ҫавӑнпа укҫа тенкӗллӗ пулнӑ. Карӑмӑр медицина. Ну, иккӗн кӑна эпӗ пӗр бутылка шампанский мӑй таран ҫитет тесе шутланӑ-и? Пӳлтӗмӗр те хушӑрсемпе ярап, 800 шап тутарать. Не продолжай говорить, Василий Алексеевич сразу Ун чухне Юрий Антонов питӗ модӑра. Яблони яблоки нас не было. Ҫав, да-да. Под крышу дома Антонова илне ташларӑмӑр, шампанскине ҫартӑмӑр. Ой, лайӑххи нумай пулнӑ. Япӑххи пулман та пуль. Ҫул пӗтӗмпе ҫамрӑк Василиса ҫак 33 ҫул, 38 ҫул хушшинче пӗрле вӗреннӗ япӑххи пулман та пуль. Пӗрле тенӗ касра ҫукка, пӗтӗмпе лайӑххи. Тӗрӗс каларӗҫ, сана курсассӑн чун уҫӑлать. Эс пулсассӑн пурнӑҫ ҫӑмӑлланать. Яланах ҫав пек пул. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Эсӗ питӗ пуян, паян кӗлесӗр ҫинче ҫӑлтӑр пек мӑнуксем чупаҫҫӗ кунта. Ҫапла ӗнтӗ, ну юратса лармалла мар. Телейӗ сан пысӑк пултӑр. Ҫемьере килте те ачасенче мӑнуксенчен те. Ҫакӑнта сцена ҫинчи пурнӑҫу шутсӑр тулӑх пултӑр. Мӗн чухлӗ сӑнарсем вылянӑ эсӗ, малашне такӑр ҫулпа тата нумай сӑнарсем пулса хамӑр куракансене савӑнтар, илетӗп те савӑнтар. Союз аталансан эсӗ яланах питӗ активлӑ пулнӑ, яланах хутшӑннӑ, яланах пулӑшнӑ. Эпир сана хисеплетпӗр. Ҫав ятпах театр искусствинче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тата ну ӗнтӗ ҫак ҫула ҫитнӗшӗн те хӑйӗн хисеп грамотине парса тавлашнӑ. Концерт памастӑп, концерчӗ сан как ӗҫӗччӗ. Тавтапуҫ пурне. Мана Геннадий Павлович пӗр ещӗк шампански илмеллех пулать сирӗн. Тӑхӑр вунӑ ҫулпа утӑн чухне. Салам. Чӑваш Республикин культура ӗҫченӗсен профсоюз пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Враскин Владимир ертӳҫи ҫумне Враскин Владимир Николаевича чӗнетпӗр сцена ҫине. Александр Николаевич. Ятарласа Америкӑран Майами чӗнсе Ну, кунта паян Светлана Валерьяновна хитре маттур хӗрарӑм салачӗ. Вӑл килмеллеччӗ, анчах та вӑл командировкӑна тухса кайнӑ те вот пире алса ячӗ унта. Вӑй алса А вот Васильевна кӑна пирӗншӗн вӑл маншӑн Василиса. А кӗскен кӑна калас пулсассӑн, эпир студент ун чухне кунта Шупашкарта вӗренетпӗр, университетра. Ятарласа Мускава вӗсен диплом спектакльне курмашкӑн Неаполь миллионерсен хули текеннине ҫавӑнта кайрӑмӑр спектакль курмашкӑн. Вот унта студентсем ҫавӑнта пулчӗ. Вот унта чи малтанхи курсан, чӑннипех те вот Франция енне пултарать вӑл пирӗн Василиса. Ҫул пилӗксене лайӑхланса та лайӑхланса пырать. Садой, ун чухне те так пек Мӗнле калас пулать? Олег Григорьевич калас комсомолка, спортсменка, красавица тата хушса калас профсоюзный активистка теме пулать. Вӑл мӗнле каламалла, хастар, ялан вӑл халӑхра чупма, чупмалла, субботник таврашне, унта калӑпӑр, гейби, ҫав пек ялан активлӑ вӑл, массовскер. Ну, кунта сената кӗскетмелле те ман кунта халь хушалӑха пӗр каллах кунта Мускавран тав ҫырӑвӗ, там вот центрти культура работникӗсен профсоюз пуҫлӑхӗ Цыганова, вот ҫаксене Василий Сапур, ҫак хисеп грамотине вара халӑх артисткине чухне ҫакна питӗ пулаҫҫӗ. Кунта Светлана Валерьяновна виҫӗ каҫ курмарӑм тет. Ҫак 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 тухмах тесе питӗ сӗнсе каймалла. Но вӑл ҫырса япалана памах Тата вӑл профсоюз тени вӗт-ха ялан взнос пухнӑ мар тепӗр чухне конверта тытарать вӑл. Так что профсоюза кӗрет. Ну, сумманы хамӑртан калас тени профсоюз членӗсене темелле. Хальхи пекех хастар пулӑр, хавхалануллӑ пулӑр. Вара эпир хамӑр тӑрӑшсан, турри пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан, тата эпир те тӑрӑшсан, алӑкарсем те патне ҫитерӗпӗр. Пӗркач пултӑр хаклӑ куракансем, пӗркач пултӑр хисеплӗ артистсем, пӗркач пултӑр ӗҫӗмӗз. Чӑн малтанах хамӑр ятран арҫынсен ячӗнчен ҫакӑнта ларакан хӗрарӑмсене эпир ҫитес уяв ячӗпе, уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр сире. Эпир ҫемьеллӗ юлташсем. Тутарсем Виктор Петров те, ман мӑшӑр та, Василис та 1992 ҫул иртнӗ ӗмӗр. Август уйӑхӗ. Эпир калаҫаралтӑмӑр та ҫемьесемпе укҫа илнӗ. Отпускной укҫасене укҫа пӗтермешкӗн харпӑр пустава. Вӗҫересем унта Тетя пурӑнать. Аппӑшӗ. Амӑшӗ енчен. Ун патне вырнаҫрӑмӑр. Вырнаҫрӑмӑр тени пӗлме хваттер. Вырнаҫрӑмӑр та иртнине тӑрсассӑн Виктор кайнӑ вӑл таҫта лавккасене, ман мӑшӑр кайрӗ ҫӑкӑр илме. Айӑпа телевизор курса ларатчӗ унта шайӗнче. Кинеми купичӗ те мана калать. Валерий тет. Эс тет, вӗҫелеспа пӗрле вӗҫелесе пырать тет, хайхи-майхи тӑвар тет. Иксӗр тет. Эп унӑн мар малтан. Урӑхларах шутпа кӑштах пуҫ ӗҫлесе кайрӗ. Хайхи-майхи, хайхи-майхи. А мӗн тумалла хайхи-майхи? Вӗҫелес патне кӗрес. Вӑл ҫывӑрать. Халь шутласа ларатӑп. Хама тумалла, ани-мани. Халь эп киличчен туса кайрӑм терӗ. Мӗн тумалла? Шаккатӑп вӗҫелес патне. Шаккатӑм та вӗҫелес те. Вӗҫелес калать, пирӗн хайхи патне тумалла-и? Эп вӑл ахаль урасем лӑнчӑркарӗҫ, калаҫайми пултӑм. Телевизор патне кайса лартӑм. Вӗҫелес тухрӗ те кухня кӗрсе кайрӗ. Кухня кӗрсе кайрӗ те кил-ха хӑрах тет. Кӗтӗм, пӑх та, чӑвашла пуҫарса парам халь. Хайхи-майхи чӑвашла каласан, сӑпа чуптарма пуҫланӑ вӑл. А вӗҫелеспе пулсан калаҫса каланӑ каҫхине. Ирхине эсир хайхи-майхи туса пӗтерӗр. Юрать. Вӗҫелес калать, если шӳмер, е каснер тет, хытӑрах ярап тет. Шыв ятӑм, ытурӑм та вӗҫелесе калать. Хайхи майхи ҫакӑ пулчӗ те, ахаль ҫакӑ пулчӗ те. Вӑл ҫапла эпир вӗҫелеспе хайхи майхи турӑмӑр. Валерий Лукьянов. Ку монолога ятарласа Америкӑра хатӗрленнӗ вӑл. Тавтапуҫ. Василиса Петровӑн тахҫан унччен каласа хӑварнӑ шухӑшӗсене те упраса пурӑнаҫҫӗ хӑш-пӗр хулӑн архив докуменчӗсем. Вӑл ҫапла та шутланӑ иккен. Артист театрта питӗ пӑхӑнса пурӑнакан ҫын. Ӑна режиссер роль памасан вӑл хӑй тӗллӗн нимех те тума пултараймасть. Ӗҫлес туйӑм питех те пысӑк пулсан та. Режиссерсем вара ялан пӗр пекрех енлӗ рольсем пама тӑрӑшаҫҫӗ. Артисткӑн урӑх енлӗ те уҫӑлас килет-ҫке. Эпӗ вара питӗ контраст тенине юрататӑп. Мунчара ҫапӑннӑ хыҫҫӑн сивӗ шывпа чӳхеннӗ евӗрлех. Ан тив, артист паян сцена ҫинче савӑнтӑр та култӑр, ыран хурлантӑр та макӑртӑр. Пӑхса илер-ха «Салтак юратӑвӗ» спектакльти сыпӑка. Оксана, мӗн, халӗн вӑйӗ? Салам, Ильич. Мӗн ҫинчен калаҫасшӑн вара эс? Хамӑр ҫинчен. Сан ҫинчен эп каласа памасӑрах пӗлетӗп. Ямана сӳтсе явасшӑн-и? Эпӗ вӗреннӗ арҫын вырӑнне пӗлесшӗн-и? Кашни кунах капа-капай тӗрлӗ ҫынсемпе, уйрӑммӑнах салтаксемпе ӑҫта ӑҫта кӗрет ҫавӑнта. Ҫитӗ сана! Ярӑм пултарса калнипе хӗрарӑмшӑн тунсӑхларӑн-и? Эппин эс тӗрӗс адрespа килнӗ, мӗскер сӗнесшӗн? Эп вырӑн ҫине ахаль выртманнине эс ҫынсенчен илтмен-и? Салтаксемпе эпӗ пӗр-пӗрне килленерех шутпа ҫеҫ шутлатӑп пулсан, офицерсемпе вара Хам валли те пулин тупӑш шанса илессишӗн пит пӗлесех тетӗн пулсассӑн хамӑн хваттере те ҫавна майпа кӑна илме пултартӑм. Эсӗ вара ҫемьен пулин общагӑра эсӗ те хваттер илме пултарнӑ. Япала туяннӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисткине Василиса Васильевна Петровӑна ентешсем, етӗрнесем саламлаҫҫӗ. Сцена ҫине эпӗ йыхравлатӑп саламлама район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Алиса Геннадьевна Ивановӑна, Кивӗ Тинкеш ял поселени пуҫлӑхне Светлана Николаевна Михайловӑна, Кивӗ Тинкеш шкул директорне Арсентьев Алексей Михайловича, ҫавӑн пекех Василисан Василисӑна шкулта вӗрентнӗ учителе Арсентьева Людмила Зиновьевӑна чӗнетпӗр. Василиса Васильевна, хисеплӗ театр, культура ӗҫченӗсем, куракансем. Пирӗншӗн паян Етӗрнесемшӗн чӑнах та питӗ пысӑк чыс. Халӑх юратӑвне ҫӗнсе илнӗ Чӑваш академи драма театрӗн, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисткин пирӗн ентешӗн юбилей уявӗнче пулма. палӑртас килет паян. Етӗрне районӗ паллӑ та ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, чыса тивӗҫлӗ ҫынсемпе питӗ пуян. Чӑнах та, ятлӑ-сумлӑ ҫынсем сахал мар Етӗрне районӗнчен тухнӑ. Каласа хӑварас килет, паллӑ ученӑйсем, врачсем, Совет Союзӗн паттӑрӗсем, композиторсем, поэтсем, ҫыравҫӑсем, юрӑҫсем, артистсем тӗнчипе паллӑ. СССР халӑх артисчӗ Николай Дмитриевич Мордвинов та Етӗрне хулинче ҫуралса ӳснӗ тата чӑваш хӗрарӑмӗсенчен пӗрремӗш киноактриса Тани Юн вӑл та Етӗрнерен. Тен, ҫавӑнпа пулӗ Республика культура сферине аталантарса Шупашкар хулинчи пур театрӗсенче те пирӗн ентешсем сахал мар вӑй хураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вара чи илемли, пурте юратакан Василиса Петрова. Хисеплӗ Василиса Васильевна, Сире Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Леонидович Сафроновран, хамӑр ятран, юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире калас килет. Етӗрне районне сире манманшӑн, мӗншӗн тесен яланах курса тӑратпӑр. Район шайӗнче йӗркеленӗ уявсене, мероприятисене пырсан эсир яланах илем кӳретӗр. Тата хисепе, чыса эсир чӑнах та сцена ҫине тухма Турӑ панӑ талантпа ҫӗнсе илнӗ. Эпир сирӗнпе ҫавӑнпа та мухтанатпӑр, савӑнатпӑр сирӗнпе. Сире малалла та Сирӗн малалла та тата нумай ҫул ҫӗнӗ рольсемпе халӑха савӑнтармалла пултӑр. Телей, юрату, ырлӑх-сывлӑх, ҫитӗнӳ сунатпӑр сире. Юбилей ячӗпе! Василиса Васильевна, сире ял администрацийӗ ячӗпе чун-чӗререн юбилей ячӗпе саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑнарсемпе ҫак сцена ҫинче пире малалла та савӑнтарасса шансах тӑратпӑр. Ыркаҫ пултӑр хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ куракансем. Добрый вечер, уважаемые гости, дорогие зрители. Дорогая наша, любимая наша, уважаемая наша Василиса Васильевна. Во-первых, хочу преподнести большой, огромнейший, наверное, можно сказать, горячий пламенный привет от жителей Старотенгерской стороны, от твоих земляков, от коллектива учителей Старотенгерской школы. Многие, многие односельчане сегодня приехали, конечно, но многие не смогли приехать. Вот, в связи с этим еще огромнейший привет передавали ваши одноклассники. Вот от них И красивых пожеланий, поздравлений сегодня очень много будет. С нашей стороны мы бы хотели вам пожелать еще более творческих, блистательных ролей, еще больше. Но самое главное – это здоровье, самое главное да, долголетие, чтобы радоваться вашими внуками, но еще и правнуками, чтобы обязательно. Ну и, извините, я волны, в голове кавардак. Ну и хочу сказать, что мы очень гордимся вами. Эпӗ кӑштах Василиса ҫинчен калам-ха хам вӗрентнӗ май. Василиса тесе манма яланах ҫаврака питлӗ куҫлӑ, пилӗк таран вӑрӑм ҫивӗтлӗ хӗрача пусса тӑратчӗ. Вӑл яланах кулӑпа ҫӳретчӗ. Шкулта. Пур ирттерекен мероприятисене те активлӑ хутшӑнатчӗ. Юрлама, ташлама, сӑвӑсем калама юрататчӗ. Вырӑс сӑввисем кӑна мар, чӑваш писателӗсен повеҫӗсенчен илнӗ сӑвӑсене те тӑратчӗ вӑл. Уйрӑмах васкаласа Александр Артемьевич ҫырнӑ Салампи пьесӑри, повеҫри амӑшӗн сыпӑкне каланине астӑватӑп эпӗ. Ирттерекен пур мероприятисене те хутшӑнатчӗ. Юрлама, ташлама, сӑвӑсем калама юрататчӗ. Вӑл вӗренессе тӑваттӑ тата пилӗк паллӑсемпе вӗреннӗ. Шкулсем хушшинче ирттерекен пултарулӑх смотр конкурссенче сӑвӑсем каланипе яланах пӗрремӗш вырӑн йышӑнатчӗ. Тен, ҫавӑн чухне унӑн артист пулас ӗмӗт ҫуралнӑ пуль ӗнтӗ. Ҫав ӗмӗтпе пурӑнса чӑнах та вӑл Тавайти Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ пулса тӑчӗ. Василиса Андреевна, ҫаплипех ӗнтӗ ман ачалӑх шутланать ӗнтӗ хамӑн ученицӑнче. Сана юбилей ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Тапса тӑракан ҫӑлкуҫ пек вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Ытам тулли телей пултӑр. Телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр. Пурнӑҫӑн, малашнехи пурнӑҫӑн анлӑ ҫулне ҫуркуннехи сархӗвеллине янкӑр ҫутатать, ҫавӑн пек ҫутӑ кунсемпе ҫывӑх тӑвансен, ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе, тӑвансен юратӑвӗпе, тус-юлташсен хисепӗпе, ҫакӑнта пӗрле тӑрӑшакансен ӗҫтешсемпе хисепӗпеле пӗр такӑнмасӑр малалла утмалла пултӑр. Ҫак сцена, сцена ҫинчен ҫӗнӗрен рольсем калӑпласа ҫынсен куракансене нумай-нумай савӑнтармалла пултӑр. Тепӗр хут юбилей ячӗпе Василиса Васильевна.